sadaka ham joto no all sini tipramotha te haikeba sini tiprasa all tiprawo tonai rok sini unista dofa joto no bisi ketalni advance happy new year 2024 dini horni Baratani simike 2024 faisinai te koigon totongo min bangwe joto sini tiprasani thanibo ani koimung te hambai te khakchangma te khatung sisi singwo 2023 no khibi singmar honaikha belekhe khariogo 2024 Hainikya bon mongke khatung thuma ko khaisang sanam sumani sini joto 19 dofa jati ro sung wan sunai di 2023 sini tiprasa ro gobang mane birman dosa dondo dukho kosto malai wi phaikha sung 2023 omaken 2023 te sarapsani bising haikeba bharatani poryokhna 2024 phainikha belekha khatung sini 2023 political no tui gobang mane sung walai toglai anglai kogbang lai naislemu jolemu omahir sung bibang no pawi sung rohlai nei rohoboi bukha sutrang ke bukha kathar ke 2024 simis joto sin tiprasa sung thansang wi sung step mana lai nei ba puti masab lai nei omun ani kaisa koimu bon bangoi joto sung suri lai nei bisas ke sini maharaja habuwa gara sini maharaja produkisu maniko bahadur bo sini tiprasani bangoi mini saksang ni duho kosto bemar hamia manjawoi tekto nangoi bo saito woi tongmani o saito mung 2024 no sini tiprasani je duho birman main tongmani abo yok suthung ang koinai sini joto all tiprasa bukung bara kung thai bara bisheske joto no suri jagbaidi sini bukung bara rok jebabe satok jawi tongkha dukhung mai tongkha aboro 2024 simi phiok jak suthung abono rok nithanu kaisa koimu te walai toglai bulai toglai bukha hamya naislemu abro sungma poglai sinai pogui joton thansa ke sung samma khainai thansa ke sam khayen ke sung sini phan mungsa phan kariya bo kaisa sung nalo thani ma koi naine ri tabo sini thansa ni bisingtino ang ma sasni kisisa busu sini thansa no boiswaina ni hi boinaibi tongtabo bibino angle dia bang bisingte suno sabaina ni soprona ni saitung nai ro jara politics nai ro saito uitung phyabai je saito jagmano sung saito jagya goi thangjaya goi sung thansama tongai beni obos ani kusan bon bangoi 2023 ni bangoi joto suri ro holainai suri laibai nai kaitun thani ison thani mutain thani 2023 suno kaha kerengke asujara kaitoni asibad bai suno kathang tong roi tongmani belai hambai singau sung suri kaitun thani te 2024 bisi kologma ni obu sini muthangnai sha suno toi duloi kaha kerengke no jo ton thani onu koboloi kaha ke tongthung te sini tiprasani manthai abo daitin success sungthung daitin purno suthung sung omai ke sung joton khabak se sung ma suri thai kalaibu khajan takukte buguso ta thungjak bai sidi ta koljak bai sidi ta tuijak bai sidi ta tuifejak sidi sagbai sakta bulai sidi hamjakna ni sini jora tabo khairokna ni jora
ha subana ni jura boni bangwe जों सोलोंनोमानखा सिनि बुबाग्रानि बिसिंतै सिनि महाराजनि बिसिंतै बेनि बांवे जत' सिनि महाराज गाहाम दंखे सोमो गाहाम सिनि बुबाग्रा हामिया ओंखांखे सोमो हामिया ओ जागायाव जों थांमाहाय गलाय बनि बांवे सिनि बुबाग्रानि साग हामरक काहाखे तंथों तंनानि बांवे जत' न'खराव नुरो सुरिजाबायदि कायतुन थानि ईसन थानि मुताइन थानि काहाखोरंखे बनि बेमार रok katewi mawi 2024 sini mantai sokta bibang manui success ngui o 2024 history wo kasithung tipra raja ningui tipra haningui lai bumau sujak sung 2024 bon bang sungjo to masui thai srinani ang no thani kobogui 2023 no naidek rohogui 2024 no lamsogwi joto taku bukun thane ko kusarui ang joton hambai ani ko samani tongmunu saesuya tongkhan khena kajabaidi joto takuk te buhusong sing phiaba sing thamsa ma sabjak laisne tabo busung nini ani ngai tomun abo belaki saya selaimani na selaimani abo belaki saya sing khaku hubai sing thamsa mangnane os ani koi hambai jotonu sini 2023 ki 2024 no lamsuman bisti hambai joton khulum